Хангласулун мангнагижек пеннегилегер эрге тутулар сөргүтүлдөлөр. Олоктоо жалта хинэнлелир победа муниципальна унитарны терилте кейин өрүттээх өңөн өңөрөр. Бу сатурутаагыта улахан гараж үлетин саглата. Уйбан Уйкуров сюжетагар. Нехилек Бахалга Сергей Афанасьевич Прокопьев бу терилтени терийин саңы үлеместетин таһарын нехилекке араас хайыскалаах үлө көрүңнөрө аһыллар кактаныллар. Терилти үлөхеттере бу агайа конуктаагата быраглан турбут арашнай гараахы чөлүгөр түхүрдилер. Бу тәлтә сылы хоруга ден нәһиләнгә арас өңелләрен урыкта. Кинләр урыкку хопкос барагылды бу объектларын бихе төргүтәммет ремонтнан үләгә килдерән үләли торалар ул күрү банник нәһиләнгә сунар нәҗәлә нәҗәлә ягы бутыры бил. Монда булла бу буквально бу быел аспыт нәҗәлә бу арычный гараж. Монда булла натын нәһилек улыхан техникалары. Монда тон тух Чахнайда жондор гаражкана дей рупсенын машиналар туруктактыр. Утахар услуганың орор, трактор услугаларының орор. Ол бу мус мас от тиягына. Манна терилтебейтин техникатын тахдан бедилен жон трактордорун, машиналарын удамыр сыныга турураллар. Итини таханан эрге тутуулары сөргүтөн үлагы келдирелдер. Үлөхөттөр техникаларын көрүнөн олуктоо жөнгө оттору мастарын тахаллар. Бырагылды топко саанатулу жен ремонтнан онда мастерской оңолуктак кузнечне онда мас столярный ден болуктан той бут он ону онтон ол амияга як үлеместер кактак ону таанан баник тут баник баникка тум бу нелек жолон жилендер уналлар жети курдук бастыгы жөппен нелеген олуктоктору үлөнү өрө тутан үлөдирге инникөт түгөр буланнары кең Сайынгы кәмге пилораманы үлелтен тутуу материалын белемнен нехиленняга сөбүгөр сыйнага тыгылыктыра. Уйбан Уйгуров, Александр Ярков, Сахатидвинете, Хаңалы Сулуга.